sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.pulsikell.com toodet. Polar GPS andur G3 Wind. Multisportlastele loodud ülimugav treeningseade Polar GPS andur G3 Wind on kasutatav igal maastikul nii jää, lume kui ka veega. Seade võimaldab treeningu ajal salvestada treeningandmeid ning tulemusi hiljem veebikeskkonnas analüüsida. Polar GPS andur G3 Wind treeningseadmel on järgmised funktsioonid. Kiiruse mõõtmine ja distantsi mõõtmine. Haara kinni suurepärasest pakkumisest ning soeta Polar GPS andur G3 Wind juba täna siitsamast veebipoest. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. pulsikell.com. Kõik pulsikellad ühest kohast.